Governor La Ganesan pra koise, quality education dibole karne Nagaland pra trained resources dorkar ase. Nagaland tu North Eastern region te sobse pohila state banai kena Aadhaar linked birth registration tu shuru kuri dise. CEO office Nagaland pra state level workshop tu jorga kuri kena electoral roll te PWDs laga registration aru identification te dukh khan logote samna kuri dibole ase. Aru Akashvani Kohima pra India laga G20 presidency commemorate kuri cultural extravaganza musical concert tu jorga kurise. Itia pura khobor. Nagaland Governor La Ganesan pra koise ki asli education tu curriculum laga transaction ekla pra kamyab nokori, kintu students logote sopna rakhi kena kamyab hobole empower kuri dia tu ase. Tai pra koise ki quality education dibole karne state laga sob jaga te trained resources dorkar ase. Governor La Ganesan pra 11th Graduation Day Modern Institute of Teachers Education Kohima te special guest hisabe aji kotha kurise. Future teachers jon khan pra nijor courses khan kamyab kuri khotom kurise, tai khan logote congratulate kuri Governor pra koise, teachers khan pra man kuri kena ijat logote seva kuribole lagibo. Governor pra koise ki Nagaland laga state te educational institutions laga obostha tu bishi bhal aro hikibole karne milia hisabe dikhaise. La Ganesan pra koise ki itia thakia bhal atmosphere logote commitment milai kena aro academic aro professional excellence logote state te socio economic unnoti tu jaldi barhai dibole paribo. Tai pra koise ki teachers khan dur jaga te kam kuribole mon na thakia aro proxy teachings laga dukh tu state te thaki ase. Tai pra koise ki prospective teachers pra National Policy on Education 2020 te thakia hisab system tu bodli kuri dibole lage. Governor pra NU rank holders logote certificates khan dise. Nagaland tu North Eastern region te sobse pohila state banai kena Aadhaar link birth registration, ALBR tu shuru kuri dise. ALBR pra birth registration streamline kuri kena Aadhaar enrollment logote etu milai dia tu bacha khan umar 0 pra 5 sal karne hobole ase. ALBR tu aji Commissioner laga office Nagaland te shuru kuri dia tu Commissioner T Mabimo Yanthan pra Economics aru Statistics Director Nidilo Angami samne te preside kurise. Event te kotha kuri Yanthan pra sorkar officials logote mil milap kuri kena state te sob districts te ALBR tu kamyab kuri implement kuri dibole onurodh kurise. Tai pra koise ki ALBR initiative pra bacha khan nijor welfare karone alag alag social welfare schemes banai dia tu cholabole dibole ase. Districts pura te etu service punjai dia pra borhai di kena Directorate of Economics aru Statistics pra Unique Identification Authority of India tu bacha khan enrollment karone registrar cum enrollment agency hisab ALBR process pra kuri dibole milai dise. Nagaland Chief Electoral Officer's Office pra ekta state level workshop tu benchmark disabilities aru persons with disabilities, PWDs laga identification kuri dia te janani dia tu aji Japfu Hotel Kohima te jorga kurise. CEO office pra ekta press khobor te koise, SVEEP initiative laga bhag hisab workshop tu jorga kuri kena PWDs pra electoral roll te identification aru registration te dukh pai thakia tu samna kuri dibole aru state te benchmark disabilities laga janani borhai dibole jorga kurise. Workshop tu Health aru Family Welfare Department pra Social Welfare Department logote partnership te jorga kurise. CEO office pra koise ki workshop rakhia laga asol bhabana tu tinta departments logote eke logot milai kena etu dangor issues te kotha kuribole aru milai kena inclusive aru accessible election hobole nimite kam kuribole ekta platform tu di ase. India laga G20 presidency commemorate kuribole nimite ekta bishi bhal cultural extravaganza musical concert tu aji Akashvani Kohima pra State Academy Hall Kohima te jorga kurise. Head of Program, HOP, Akashvani Kohima, L K Moloni pra tai laga address te koise, India presidency te Prime Minister Narendra Modi pra loi kena alag alag program aru summit khan tu desh pura te jorga kuri ase. Junte Nagaland pra bi B20 summit tu Chief Minister Neiphiu Rio laga leadership niche te jorga kurise. Moloni pra koise, Director General Dr. Vasudha Gupta laga guidance niche te Akashvani pra desh pura te alag alag events khan jorga kuri kena India pra G20 presidency laga dangor man mofisal tu manai ase. India pra 18th G20 Heads of State aru Government Summit tu September 9 tarik pra 10 tarik tak 2023 te Nai Delhi te rakhibole ase bole tahi koise. Tar pra janai dise, Nagaland Governor La Ganesan pra initiate kuri kena PM Modi laga Mann Ki Baat laga live streaming kuria tu 103rd episode karyakram pra loi kena Akashvani te July 30 tarik pra suru kuri Raj Bhavan pra mohina laga hodai antim deobar jari rakhi ase. Head of program pra jama kuri thakia khan logot Akashvani Kohima primary channel medium wave 465.9 kilohertz aro FM 103 kilohertz, agode FM Tragopan thakia tu ekta single channel niche te eki logot milai di kena pura Nagaland aro etu bahar te cover kuri kena jankari aro communication aro samaj laga unnoti kuri di ase. Occasion te Nagaland laga 15ta jati khan pra alag alag folk songs, dances aro modern gana khan ga logot local artists pra bishi bhal performance khan dikhai ase. Event te audience logote khushi kuri dibo nimite stand up comedy ekta tu bi thakise. Director General Akashvani Dr. Vasudha Gupta pra Principal Director General Akashvani aro News Services Division hisape aji pra kam suru kuri dise. 1989 batch laga officer Dr. Vasudha Gupta pra Ministry of Information and Broadcasting te jua 32 sal opor lamba career te alag alag capacities te seva kurise. Women Resource Development aro Horticulture Minister Salhoutuonuo Kruse pra koise, conventional thinking laga dukh aro bhabana alag alag thakia pra matlab thakia bodli dibole dorkar ase. Kohima Science College laga 61st Fresher Social Event laga chief guest hisape aji kotha kuri minister pra students logot dukh digdari khan bhal kuri dibole thik jani rakhibo lage, juntu pra sob career karne valuable asset ekta hobole ase. Tar pra freshers logote bishi bhal college te poribole jaga pa karne bi congratulate kurise. Kruse pra umid dise, college pra national frameworks logote milai kena ucha academic standards logote academic aro social standards khan milai kena rakhibo. Program somoi te dangor awards te Governor Award tu late Captain N Kenguruse laga yad te aro Founding Father Awards tu meritorious students logote dise. NPF legislator Achumbemo Kikon pra students logot bhal bhabna rakhibole onurodh kurise, juntu pra nijor result laga outcome tu banai dibole ase. Mount Teye College Wokha laga Fresher Social aro Annual Day te aji jok loi kena Kikon pra students logote bhal discipline aro attitude rakhibole koise. Tar pra koise ki sorkar colleges te bishi qualified teaching faculty thaki ase. Etia thakia election system te tar pra bishi afsus janaise aro election somoi poisa toka takot pra kinaka dangor kam kuri etu koi dise. Kikon pra koise ki manu khan age loi jabole paria khan logote public pra elect kuri dibo lage, kintu poisa toka thakia khan karone nohoi. Health and Family Welfare Department niche te Nagaland Food Safety Project Scheme, Strengthening of Food Safety Ecosystem in the State pra duita modified food safety on wheels tu suru kuri dise. Etu tu Principal Director cum Additional Food Safety Commissioner Health Department Dr. Vividtonio M Satse pra suru kuri dise. Commissioner Food Safety cum Commissioner and Secretary Health Department V Kezo pra koise, modified food safety on wheels pra khali food samples testing kuria nohoi, kintu bachap thakia khua lua adat aro bhabna tu manu khan majo te hikai dibole dorkar rakhi ase. State te etia tinta mobile food testing laboratories tu Nagaland Food Safety Project niche te thaki ase, juntu Kohima, Mokokchung aro Dimapur zones logote dise. Deputy Commissioner Kohima Shanavas C pra sob departments aro establishments logote single use plastic items aro bishi tu khabole pani bottles 20 liters logote komti khan tu offices aro meetings nohole functions te nachulabole dobara yad kuri dise. Shanavas pra sob sorkar establishments logot offices khan te janani dia session rakhi kena ek bar hi chulabole paria plastic items pra bia impact dia janai dibole aro nijor nijor office khan te plastic free environment karone action plan banabole onurodh kurise. DC pra janai dise, District Task Force pra banai dia team pra achanak checking kuribo aro etu namania khan opor saza dibole ase. Aro Directorate of School Education pra janai dise, duita teachers khan tu Financial Assistance to Teachers 2022 laga grant karone chuni loise. Teachers khan tu ase S Kaliho Sumi, Graduate Teacher, Government Higher Secondary School Dimapur, aro Chipi Kafu, Primary Teacher, Government Middle School, Officers Hill khan ase.